Cunas a goibh a chóirde seo OMP an seo agus seo é Leabhar-mheas sra físeán YouTube in Leabhar-mheasna leabhar gan éon éras. Agus an leabhartá le meas go miniu níl an choip isiciúla gom mar thugus rasta mo chara é ach an leabhartá gceist ná Fatherland le Robert Harris le Béarla agus is Scéinséir atá Scéinséir starúil agus is star howlta atá gceist. Mar sin tá sé lonathe sa Ghearmáin sna seacadaí a ba. Támalín taréis sin dara go damda ach sa legan amach seo den scéal agus an saoil tá na Ghearmánig agus na Naitsithe taréis buachan agus an príomh charachtar is Pólín de chin anna cínt agus is stát ulsmachtach fasistach atá gceist fós agus tá siad in na gceannas ar an taobh sin don dain agus an chud is mód an órap faoi bhus an chuitecha agus iad i ceiliúr atá brethla Hitler, Adolf Hitler a teacht gan seachtainna sa scéal agus tá sin sa bagart agus an sin fisríonn an Pólín seo marú duine éigen. Agus tagann sé chun solis gur bhhain duine seo le pórtaí na Naitsithe i dosach aimseir ar fad agus tá sé mistéir agus isce faoi Hallamháin agus Casaán agus tá banaisteoir as Meracá bhfuil sais dúchas Ghearmánach go cé agus tá siad sin de chéile agus tá bainte an scéal acu sin leis an scéal agus tá sin arás sais iriseoir atá intí sin ach de raibh mar a haon siad sais níos defhne isteach sa scéal fáin siad roinnt eolais atá nár tháinig amach ar fad. Ach hain sé go mórlam na písi sin an scéal a raibh sleachta an a bháin le cunas mar bheith legan amach an dain dá múthach na Naitsithe tá sé sin an spéisiúil dá má rud é is bralam na rudí sin a chur a gás agus an legan amach a bheith ar an saoil. Tá an stát uairtegus mé le leir mar an tá an stát úlsmachtach cinálín an ach dá mecha lehéad an neadar an náth an gnáth in é chomórsin beidir gan nach a ceapan go méidir furmhór na daoine ghlachann siad leis an stát mar atá ach ceapan ar bhíonn tú in áit mar sin beidir nach níonn tú chomór sin é ach an casamór a hálín sa neir an leabhar nílas a go bhfuil éfud chomór sin leis mar nach rud saoilta é ar bhealach bain sin a rud a hála ach tagann sé amach eolas nach bhfuil eolas ar nó nach bhfuil eolas fear leathan ar ach bain si sin beagáín den láidireacht atá aige sin mar chasa a choríist bain si sin leis an scéal ach deascaí nóireacht crothín sin siomh tá sé cinnaí nuair duracha lia báisteach stát traum agus na daoine seo an atá cám agus lán camastíle. Fatherland le Robert Harris bhfuil mé an sultas agus tá scata leabhar eile leis ceannathe gom agus tá mé súil go mór le ní léamh. Slán tá mína chuirde.